Boranglong APHLC atum pen cheroktok amei kepadopon. Jangmi niphai nerkep arni Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Boranglong PS angkang arlo kedo booth committee ameiphu Hukum Sing Ronghang lapen kongchunbang Holiram Hanse atum pen patirpi ponsi cheroktok amei pamanpon. Laso along non kevangji Jangmi niphai krephli arni rat ameipi mass rally mate candidate welcome ji aphan kosonsi muluk chepongdun thekji ma lapen non kevangji MP kilik along J I Kathar mate APHLC aparty koson pensi chepahaipon thekji ma pu aputhak rong arat atum pen chingki chethanpon rinti. Bangso along alohi aman pen Duar Amla constituency APHLC CC ameiphu Longki Timung pen chenglok Boranglong PS ameiphu Hukum Sing Ronghang, kongchunbang Holiram Hanse lapen ongdung kethe keding atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. Pini ke nelitum dak Duar Amla keparlo, Boranglong a PS, nelitum APHLC mate cheroktok amei kedopon, non la kehai J I Kathar sir aphan kepahaiponji pusi pini labangso cheroktok amei ke nelitum dengponlo. Kan nangtum along pini kaprek aparty ka lason nangkejoin lason do. Lason nangkejoin dun abang pini abang kave sitame kedamtang sitame neli amatlo dak kedamtang MAC election ahut sitame ladak Boranglong a PS pen ke nangpehaidundetlo. Lasi dak ke ako puthot non ke 100% ako kedamtang aphan ansose si haithupo. APHLC aparty si kedamtang sitame APHLC si haidetlo. Ako non puthot sitame MAC akehai J I Kathar aphan sitame dak arat atum ke kachelar binong lapusi la non ephoi abang sita la trosar tan si haidetpo. Tangte lason thakthak si kaprek a polling station sitame la Duar Amla angkang along kehaiji ason nangning kachethepon do ma? Neli kachethepon ke la non kevangjilang MP election abang ke la Duar Amla constituency ke long 29 a polling center do. Long 29 pen ke nelitum keremji ke la bang akhei atum along abang si long ni bak doji a polling center. Long ni long thom an si dochotji, bad baki ke la non kevangjilang election mate akehai J I Kathar aphan si jok lapo pu aphan si het, Borgang sitame hadak ongdung arat chari asong atum mate hala kedamtang Congress lapen ASDC atum sitame nangjoindun laplo. Lapusi non phoi abang ke 100% kehaiji aphan abang ke nelitum ning chethepik lapen haivekpo pusi nelitum sitame rat atum aphan sitame pachinilo. Dak Duar Amla constituency pen abang ke. Dak neli PS along pen abang ke neli ning chethepik. Athema pi apot ma nening chethepik pu abang ke